ndikulandireni kulikonse komwe mukuni na kanema wa Mibawa. Dzina langa ndi Abel Zulanga, komwe ndili kuno ndi kwa manje mudzi mwa amfumu athundu. Ngati ndilakwise andikonze kuno ndithu tili pa chisoni. Mudzi muno mwachitika zovuta, muno mwachitika ngozi, akuti ngozi imeneyi ndi ya moto unabuka nyumba ndi kutentha anthu amene atisiya ndithu angapo. Tifuna ti mwina asimikiza mfumu apano, choyambira mfumu bwera ndi pafupi. Mwina mukhoza kundikonzanso dzina lija timati Thundu. Chabwino, amfumu nkhani ya ngozi kuno tatiuza chachitika ndi chani? Ngozi dzulo ndikugona chama 11 ya usiku ndimene ndimadabwa phokoso kwa phokoso limasonyeza kuti likubwera ku nyumba kwanga. Kazi ndimene no ndimaona anthu akugogoda, andata ndigogodera ndinatsakula chiseko kuwaona anthu kumadandaula kuti kuli moto wachita ngozi, anthu 4 nyumba imodzi apya, bambo ndi ana 3. Ndiye ndinawauza kuti atiyeni komweko tikaone. Ndiye tinabwera kuno kuona zango zimene ali zomvetsa chisoni kwambiri kuti imfai sitizayiwala chifukwa mwina chiyambi ifeyo kuona ndi chimenechi. Zitatero naese sabe kuti no tipeze galimoto athamange nawo kuchipatala. Mene mabwera pano anali anthu ali motani? Mali 11 usiku. Anthu ndinapeza atachulukapo be. Senza kuti no ena anakangalika. Ndicho linga chofuna kupulumutsa miyoyo ya anthu. Ndiye kenako ndimene no timaesa kupeza galimoto kuti athamange nawo apite nawo kuchipatala kufunafuna moyo wa anthu. Ndipo itapezeka galimoto anapita. Mbuyo munonso tinaesa kupeza galimoto. Mene mapita anthu amene watisiya kaya? No, asanatisiye. Komabe asali bwino. Ngati moto unalutalo nkati. Ndipo anapita adi. Mbuyo mwaje ndimene timaesa kupeza galimoto ina kuti ife osatira tizisatira. Komanso ndinaesesa kulumikizana ndi apolisi. Ndipo apolisi tazo ndifuna ndisatire kuchipatala komweko anatuza kuti tidikire ndikayepo kapakati bwere. Ndipo apolisi anatulukira, atafika tinalowa nawo nyumba, ajambula kuona ngozi imene inalili. Chabwino zili choncho ndimene apolisi amati komanso kuchipatala tipita tonse. Ndipo tinazosa kukonzana magalimoto awiri usiku omwewo kukafika kuchipatala. Kuona mene zikukhalira zinaonesa ngati kuti no mwina nkutheka anthuwa achira, chifukwa zimene zimachitika kuno zinasiyana ndi zimene tinayamba kuona kuchipatala. Kuti ena ayamba kulankhulapo kunoko kuchipatala ena akupita nsamazi okumwa kusenza tino kaumoyo kalipo. Koma mudzi wa moto ukalowa mu mtima. Titatero be tinasiya ena akuthandizidwa, ena afe nkubwerera kuti tizaoneza kuno kunyumba. Chama 24 ndikumene mayimbiridwa foni kuti mwana mmodzi watisiya amene tinamusiya ali pa oxygen. Chabwino zili choncho tauzabe achibale ena ndi ena kuti azindikire za imfa imene. Tili choncho ndinapitanso kuwafotokozera group wa mapazi umene naona kuti ndisaimbe foni koma ndingopita wa mapazi usiku omwewo kumbanda kucha kumeneko. Takapeza kwa gogodera kuzuka kuwafotokozera za ngozi imene. Tabwerako ndili chikhalire ku nyumba. Sipana chedweso ndimene ndikutumizidwaso foni yoti abambo watisiya. Komanso mwana wina amuyikira oxygen. Kutere kwa papa tili mkatikati mompempha Mulungu mwini wache kuti mwina atichosere zovuta zimene zisawirikize. Munali anthu angati mmeneo? Mene munali anthu 4, abambo ndi ana 3. So padakali pano mwana ndi abambo atisiya asala ana awiri. Munalibe munthu amayi? Munalibe munthu amayi. Kaya banja linavuta ndi ananyanyalisana. Komabe utapeza uthenga wa foni usiku omwe anatipeza kuchipatala konko mayo. Mukuti mutapita kuchipatala anthu anamba kuyankhula? Akuti chinachitika ndi chani? Muzi wabezo ofotokoza munthu oti nosali bwino ndizovuta kwambiri chifukwa omwalira abambowa chimwene wanali konko ndi amafunsa ngati funso omwe ndifunsa chachitika ndi chani. Mwabe malankhuliro achisamatha kumvesa bwino. Kunoko tili ndi apolisi amaesa kufufuza kuona mmene zinthu zinalili. Chifukwa nyumba yone siya magesi tu. Siya magesi. Komano chisisime chinachitika nthawi iyo aini yake amanyumbawa akukhala ngati anapala moto nyumba ina oyenda pansi. Ndipo zili choncho eni yake powafusa dzulo la polisi amene ati moto unadula. Komabe nkati atalowa mu apolisiwa amaonesabe kuti akuona bezifukwa zino sonzo kuti moto umene uyene ukhala wa magesi.
kusonyeza kuti mwina masana sumagwira ntchito koma usiku mwini wache amayesesa kulumikiza mawaya wa nyumba chifukwa titalo amene mutapeza babu lokupya komanso moto umene umayenda mawaya mpaipi muja kusonyeza kuti kalipo umene kanachitika. Poyamba ife timayerekeza ngati kuti mwina kendulo komabe timaonabe kuti mwina kutheka si kendulo. Ndiye kuti apolisi anatiuza kuti mawa ngati lero kubwere Escom kuti azaone ndi pamene tingabate shuwa kuti kodi chachitika ndi chani. Kuti mwina kukhala ndi chithunzi chabwino anthu amene amakhala menemo ndi ndani amachokera kuti kuti anthu adziwe kuti ndi ndani abambo amene atisiyawa komanso mwina kumuzi koma kuchokera. Abambowa amene anachokera ku Lilongwe kobadwira kumeneko kuno akhazikika kuno choncho kunoko amakhala ngati mtawuni kozasakasaka maganyu. Akazi wawo ndikumvesedwa zoti ndi akuchirazula sewanguludi chabwino. Makana unthaita ali bwanji muzimu? Takanawo zaka zingapo ndithu. Chabwino ndithu. Ndathokoza kwambiri afumu. Ndimafuna tacheza sonda aneba ndimamva kuti ndikumva kuti aneba ali pafupi amene nyumba yo ndiyo satellite zomu kwambiri. Bwera ndi pafupi mtu wangu choyambirira mwina ndikudziweni dzina. Okay, ni Evans Nchenje. Ineyo nthawi imene zimachitika zimene zinali ndili nyumba koma kuti mwana wanga ndi amene anandizusa kuno kuti adati titamanga kuno ku nyumba mumukya moto. Ntafika apa ndinayesesa kuno kuti ndithole chiseko. So mene mumafika apa window lilotseka yes lotseka kwa mose moto utatani utakolera kale mpaka kudenga. So mumatha kuona moto kuchokera panja pa? Yes. Ntaona imene noti apa sizitheke zimene kufuna ndinangothyola chisekocho ndikulowa. Koma kunono kuti moto unali mmene mosingatha kuti ndikalowe kuti kumene kunali anthu fika nthawi imeneyo kuti anthu akutani akulira. Yes. Ndi munagwira bwanji ntchito? Of course zimene nachitika nchono ndaona kuti moto ujo wakula kwambiri ndimene napempha azimayi kuti atenge zidebe za madzi nthandizo kuti zithira umomo. And then nazatha chidebe choyamba moto chomakhanga tibe kuchipa mphamvu, chachiwiri chachitatu mpaka cha number 7 makhanga sopano moto jowatani wazima. Ndimene ndinalowa sopano nkukanyamula ana awiri ndikuzayika panjapa ndikuzapempha azibambo ena amene anali panjapa kuti atithandize apa. Koma pamene kono kuti anthu ena makhanga ndi amachita mantha malinga nono kuti mwina zimene sanazionepo. Yes. Mene matenga anawa asakuyankhula? Anawo asakulankhula koma kuti matupi wawo onse atakupuka atabwera ngati alubino kupya kumene kupya. Moti anthu ataona kuti kodi anacha ndi awa kapena ni makaladi ndimene anamba kulira sopano anthu. Yes. Umayenda bwanji moto akuti ndiwa magesi ino ndi munthu woyamba amene mwina munatha kuti muyese kupulumusa umuonika moto otani? Ndikudziwa kuti moto umakhala umasokoneza moto ndi moto. Yes. Koma pali kukayikira kuti munaona moto wa magesi. Moto wonse ningapange specify kuti unono wa magesi chifukwa unono kuti nyumba mosemu unautatani utakwanira. Koma ndinangoona ndithula malawi achani a moto. That's why napempha azimayi kuti atathamangani kuti titani titimise chifukwa fuwe anthu imapena kuti anthu obe of course apya koma ali ndi moyo. Ndiye titimise kuti titani tipange release anthuwo akhale panja tione kuti zikhala bwanji. Ndiye tachosa ana awawo awiriwa atafika apapa ndiye mameneno kuno kuti titrain mazi asikana awiriwa. Koma titatulusa munatulusa nyamata ndi tsikana. Natulusa asikana okhoka awiri koyambirira ina zasiya. Ndamene amati mutithire mazi. Train mazi tikumva kutentha kwambiri. Koma titatulusa nyamatayi nazankhazika apa. Naona uno thupi lake sinagwedere. Mene matu sinagwedere utanza kuti samayankhula komanso samateketeka ngati mononoti munthu ali nomo kapena unonoti libwinobwino. Amasikana ndi anzake fo anzake wamalira kumanena beti train mazi. Yes. Nyumba ikuoneka ya chipinda chimodzi. Yes. Ngati ndisakulakwisa kwenda ku sit room. Onse amagona chipinda chimodzi? Amagona chipinda chimodzi. Kumagona abambo ndi anawo chipinda chimodzi. Yes. So moto unakhala ngati unapeza onse chipinda chimodzi. Onse limodzi. Sit room unali kotani? Ku sit room ntamene noti kunali mbale. Kunalibe moto. Then so kalume kena kali kokoso kanali mpoto kunalibe moto. Moto unali kuti kuchipinda kukhako. Apa pali chisekwa pakati? Apa. Kupita kuchipinda? Kulibe. Yes. Chabwino.
yayi pepani aizombwambiri amanduza mfumu kuti malipoti akubwera ndoti awiri atisiya of course ndi choncho yes ya bambo timwamwalira mwana weso watano omwalira amagwira ntchito bambo timamva nthawi zina amapanga za umakaniki nthawi zina amapanga za chani za driving yes chabwino ndetu bwana yayi pepani zomwe kwambiri amfumu timati izi zimene timafuna timveko kuchokera kwa inu ndikutheka ngati mwini mudzi muni nchoti muyankhule ndisakusiyana chakukhosi zikoma kwambiri mawu anga ndiotere awa malemuwa atisira ulangizi kwa ife anthu amene tili moyo titengerepo phunziro kawiri tichepese kumapala moto ngati wa magesi oyendesa pansiwo magesi tikapeza tisachite underground chifukwa mapeto ake ngozi zimachitika za mtondotera ndiye kwa ine ndikuchenjeza anthu amudzi mwanga kuti zimene zitichepese komanso tingosiyiratu chifukwa taona tokha ndi maso ngati zili zomenezo kulibe utisiye chabwino ndithu ndathokoza kwambiri zikoma kwambiri ine ndi Chrise mukhala chapompo ndi makhala chapompo nyumba anu nditi khomo ili pamapeto pake pali khomo munadziwa bwanji kuti kuli ngozi ku zimene naziwira panabwera ena ka nyumba ya akazi mdzasegula madam mtasegulani koma posegula mutenge bigini ya madzi ende phuma adi natenga bigini chandi anapita sokhomo ilo kwa gogodera anapita sokhomo lero posepa anatani anagogodera tose tinathamanga ni chani ni madzi acha kubwera madzi acha kupeza kuyang'ana apa munali chimoto ndithu choopsa nyumbamo chosayang'anika nde madzi acha mpaka nandikutha muna mabigini 6 so matunga madzi nyumba timakhuthula nyumbamo ndikumaza amathira ndi bambo aja amayankhulaja ndainaka nyumba sokhomo iwiri kuthira ndithu azibambo ena atangoyima pati atangoyima osathandiza bambo aja apanga zimene zicha madzi aja atha mabigini 6 azimayi enaso au ndikuthamanga nawo kena kutaona moto uja watani watima analimba okha bambo aja mtima so ndikukatukulana awiri anantukula mozi uza kukhazikapo ndithu mwina wina yakutaka suka kuma ali asali bwino kuthamanga soka mutenga wina kumkhazikapo ndikuthamanga katenga wa mamuna wamwalira kuzangoneka apa azibambo tiene mkanithandize wankulu sinimukwanisa pamene pamathamanga bambo auko pona munthu uso sali bwino anathamanga okatenga shidibedi ndikubwera kuzatani kuzavindikira ndeno anapezeka kuti anyama azibambo ena analowa anso nyumba moja ndikwatukula bambo acha ndikumatani tumise gale moto madzi ujeni moto utazima kuma anali kuti sangathe kuyenda ayi panalibe zoyenda panalibe zoyima panalibe pakana takafika kukwinzi zoyima tanyamuka tapita kukwinzi kuja takafika kukwinzi kuja mwana amene wamwalira amanena kuti dadi tieni tizipita kunyumba koma atamwika oxygen amanena ali kuchipatala atamwika oxygen ndi madokotala amanena kuti upita kunyumba tofuata tingokuthandiza ndiye takhala kumene kuja kati chokoko cha mapasiti 2 ife tunanyamuka mabwera ina anasala kumabambowo ayi sanali bwino olo nditi anatimeta sala kumene koko sitili bwino tingopemphera kwa Mulungu kuti ana apeze chani apeze mtendere kufotokoza kukuvuta chifukwa ndi amayi amene ndithu aona zimene zikuchitika ndi nkhani yomvetsa chisoni ngozi ya moto kumona munthu kuti thupi lonse ndithu lasupuka zimakhala ndi zomvetsa chisoni nthawi zina kuti zikamachitika zimenezi anthu ena amene anthu amakhala kuwakhulupirira kuti athandiza koma chifukwa mwina cha mantha mwina ndi zifukwa zina amakhala kuti palibe chomwe akuchitapo. Ife kuchokera ku Mibawa TV tingonena kuti mzimu wa anthu amenewa uwuse mumtendere koma ndibwereze ndi mina anene a mfumu kuti ngati kuli kotheka tendipewe zinthu zopeweka chifukwa mwina moto wina mmene zikumvekera kuno kuti moto umenewo unali wa magesi ndiye mwina mphamvu yakenso imakhala nthawi zinayo siyana kwambiri ndi moto wina kuti upangidwe control zimakhala zitizovuta. Dzina langa ndi Abel Zulanga pakamera ni Thokoze Chikondi Shawa komanso Luke Kandoje amene taenda naye. Bizana na program osatira. Bye bye.